Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм тамашасыларыбыҙ, тыңлаусыларыбыҙ, ҡараусыларыбыҙ. Һаумыһығыҙ, егеттәр, хәлдәрегеҙ яҡшылыр тип өмөтләнәм. Сәлам, Айгөл, сәлам, Руслан. Хәйерле көн. Башҡорт иле урыҫ донъяға тарайһын. Әмин. Амин. Мин былай матур ғына йылмайып, ҡупайып ҡына ултырһам да, ысын әйткәндәрәк ауырыңҡырап торам. Теге 24-нда һуңғы эште эшләнем дә, йыл буйы эшләгәс, теге напряженный йөрөйөң бит инде. Ауырырға ярамай, ғаиләне тотор кәрәк аяҡта тип. Беренсе көн ял буғайны хәл яттым да ҡуйҙым ауырып. Бына һаман ауырыңҡырап торам, ҡатын миңә сәй әҙерләгән, имбирь бал менән. Шуны әҙерәк эсеңкерәп, шәбәйеп тапшырыуға әҙерләндем инде. Good job дейм инде һиңә. Ошо урында No worries. туҡтап, ошо урында туҡтап, хөрмәтле тамашасылар, зинһар өсөн лайк ҡуйығыҙ һәм берәр комментарий ҡалдырһағыҙ яҡшы булыр ине. Был инде иҫкә төшөрөү өсөн генә әйтәмен. Егеттәр, беҙ бөгөн 30-нсы тапҡыр сығабыҙ. Иҫәпкә алһаҡ, быйыл ғына башланған тапшырыу, беҙ тимәк 30 аҙна буйына осрашып килгәнбеҙ. Һәр аҙна 1 сәғәт беҙ әлеге тапшырыуҙы яҙҙырабыҙ бит инде. Был беҙҙең, минеңсә, был бер ҙур уңыш. Беҙҙең үҙебеҙҙең тамашасыларыбыҙ барлыҡҡа килде, яратыусыларыбыҙ барлыҡҡа килде. Бик матур теләктәр теләп, башҡортса комментарийҙар ҡалдырыусылар барлыҡҡа килде. Әлегә тиклем башҡортса был тиклем тапшырыу әҙерләгән кеше YouTube-та юҡ ине. Беҙ ошо урынды билдәләй алдык һәм беҙ уны бик уңышлы алып барабыҙ дип һанайым мин. Был беҙҙең ысын уңышыбыҙ әлеге йылды тамамлағанда әйтерлек, теге иҫәпкә алырлык бер уңышыбыҙ булды. Бик дөрөҫ, мин тулыһынса Айгөл килешәм. Беҙҙе хатта дошмандар, былар 3-4 теге тапшырыу эшләрҙә туҡтарҙар тип уйлағандар, хатта дошмандар түгел, дуҫтар да шулай тип уйлаған. Ләкин Аллаға шөкөр, нимә генә булмаһын, дауам итеп киләбеҙ, мына 30 аҙна инде буйына. Ниәт, Алла бирһә, Рәсәй тарҡалғанға хәтлем, хатта уны бөткәс тә, унан һуң башҡа нәмәләр һөйләбеҙ, ҡайтып Алла бирһә үҙебеҙҙең тыуған Башҡортостандан, уға хәтлем мына ситтән тороп, объектив рәүештә Башҡортостанда, Рәсәйҙә һәм донъяла булған хәлдәрҙе һеҙгә еткереү, шулар тураһында әҙерәк фекер йөрөтөү. Шулай. Айгүлгә рәхмәт, беҙҙе теге нәмәшләп, теге мотивировать итеп, аҙна һайын тапшырыуға саҡырып торған өсөн һәм бигерәк тә беҙҙең подписчиктарға, яҙылыусыларға лайк ҡуйғандар өсөн, ҡарағандар өсөн, нәмәкәй, хурлауҙары өсөн, бөтә өсөн дә рәхмәт. Һәм Ишморатҡа ла рәхмәтемде белдергем килә. Бик теге стабильно, аҙна һайын мин берҙе генә ҡалдырҙым, 1-2 тапҡыр, төрлө сәбәптәрҙән. Ул теге мин булмағанда Айгөл менән 2 үткәргән өсөн 2-геҙгә лә рәхмәт. Шулай, Ишморатҡа рәхмәт инде ул сәғәт 4-тә, 5-тә уянып, беҙҙең менән яҙылырға мәжбүр. Европала йәшәгән кеше беҙгә американдарға эйәрергә мәжбүр бит инде. Рәхмәт яуһын. Һеҙгә лә рәхмәт. Ғөмүмән алғанда былай, мин үҙем интернетта ниндәй эҙ ҡалдырабыҙ, мына шуның турала мин һәр ваҡыт борсолам ул. Теге әҙерәк кенә ҡайһы ваҡыт бәлки паранойяға ла барып етәлер. Теге нисек яҙылған икән, һөйләнелгәндәр нисек икән, 5 йылдан нисек күренәсәк, һәр ваҡыт шуны уйлап, хатта мына өлгәрі көн генә ултырғайным, үҙемдең элекке YouTube менән 2 роликты юйып ташланым. Мына шулай ҡарайым инде. Шуға беҙ хәҙерге заманда бына ниндәй эҙ ҡалдырабыҙ был донъяла. Быны яҡшы күрергә була YouTube-та, видеоларҙа. Беҙҙең балаларыбыҙ, йәндәребеҙ ҡараясаҡ бит инде бына нигә? Видеоларға, беҙҙең олатай ошо һәм нимә һөйләгән, хатта теге һәр бер көлөүебеҙ, йылмайыбыҙ, ул мөһим, нисек беҙ һәм нимә тураһында быны эшләйбеҙ. Шуға мына был 30 тапшырыу башҡорт телендә ҡараусылар белеп ҡуйығыҙ, теге ниндәйҙер еңел генә эш тә түгел ул. Әйтәйек, мына сит илдә йәшәгән кеше, ул беҙгә бит инде башҡорт телен түгел, рус телен онотмаҫҡа кәрәк. Шундай. Әйтәйек, мына Руслан ағайығыҙ ул теге башҡорт телендә китап тотоп йөрөмәй бит инде, ул төҙөлөштәрҙә эшләй,
Шул ук вакытта барыбер теге телде лә онытмай, теге етмәһә ябай гына нәмәләр тураһында түгел, тәхлил, аналитика, менә шуны без апарырга мәҗбүрбез. Чөнки без Башкортстан өчен уйланабыз, башкорт халкы өчен борсылабыз, киләсәк өчен моны эшләйбез ди. Менә шулай. Әйткәндәй, язылучыларга рәхмәт ул. Уларның һаны артып бара бит инде. Теге язалар нимәлер. Теге арта. Әлхәмдүлилләh, Аллага шөкер. Алга китеш бар кыскаһы. Яҙылыусылар тураһында әйтергә теләйем. Хәтерләйһегеҙме, егеттәр, беҙ теге башта тапшырыу башланған ваҡытта нисек һанай инек? 10 булды беҙҙең ҡараусы, яҙылыусы, 20 булды, менә 50 булды. Хәҙер инде әллә ни иғтибар ҙа итмәйбеҙ, димме? Төп тамашасыбыҙ бар бит инде, тыңлаусыбыҙ. Улар һәр тапшырыуҙы көтөп ала һәм рәхмәт яуғырҙары үҙҙәренең комментарийҙарын ҡалдырып, теге үҙҙәренең битараф булмауын күрһәтә. Рәхмәт уларға. Бүгенге тапшырыу теге рәхмәттәрҙән генә тормаһын инде. Әйҙәгеҙ, бераҙ уҙған йылға йомғаҡ яһайыҡ. Йыл кемдең күңелендә ниндәй тәьҫораттар ҡалдырҙы, башында нимәһе менән хәтерҙә ҡалды, теге иҫтә ҡалды. Минең иҫтә ныҡ итеп ҡалған әйбер, беҙ бер йыл эсендә әллә нисә дрондар һөжүме кисерҙек Башҡортостанда, әйтәм инде мин. Шулай уҡ әлеге Россияның Украиналағы һуғышта беҙҙең Башҡортостан йыл буйына беренселекте бирмәне һәләк булыусылар исемлеге буйынса. Был әле ул рәсми һандар һәм бына декабрь айында был һандар 8,500-ға етте. 8,500-ды уҙып китте. Һеҙҙең хәтерҙә ҡалған яңылыҡтар, хәбәрҙәр, нәмәләр булды? Кем башлай? Ошо урында башлап китәйек, Давид. Шуны әйтергә кәрәк. Һуғыш Украинала барған. Ошо үлеләр һаны менән генә түгел, бөтә өйҙәргә килеп инде тип әйтергә була хәҙер. Сөнки кеше хатта һанамай ҙа хәҙер. Күпме ерҙә теге дрон төшкән, күпме ерҙә янып киткән, шартлаган. Хатта мына иртәгә үк берәй ерҙә ҙур шартлау булһа, түгел унда 5, 50 кеше үлһә лә, егет, халыҡ барыбер еңел ҡабул итер ине тип уйлайым мин. Хәҙер халыҡ өйрәнде һуғышҡа, халыҡ өйрәнде теге интернеттың булмауына, һүндерелеүенә, теге WhatsApp'тар юҡ, Телеграмдар насар эшләй һәм башҡаһы. Ана ысынлап та ул һуғыш һәр бер өйгә килеп инде бит инде. Башҡортостанда күп була торғайны шундай кешеләр, менә нимәлер аңлатһаң, ул теге сәйәсәт, ул миңә ҡағылмай бит, ул менә мин шунда ғына йәшәп ятам фәлән. Бар бит шундай категория, бит. Мындай халыҡ күп. Нимә тиһәң дә бөтәһе лә шул WhatsApp аша ултыра, WhatsApp'та эшләй бит инде. Ҡарайҙар яңылыҡтарҙы. Менә шул YouTube, хәҙер юҡ улар. YouTube ла юҡ, WhatsApp ла юҡ. Тегеһе лә эшләмәй, быныһы ла ул Максҡа ултырталар кешене. Ҡыҫҡа мына сәйәсәт тә, һуғыш та, бөтә ҡыйынлыҡтар ҙа һәр бер өйгә килеп инде. Ана ауылдың ҡайҙалыр осонда ултырған теге ниндәйҙер бәләкәй генә өйҙәрҙә һиҙҙе ул һуғышның нимә икәнен. Бына шуға белеп ҡуйығыҙ, ҡәрҙәштәр. Әгәр кемдер һуғышты һайлай икән, һуғышты хуплай, уйламағыҙ тегенәй, һеҙ йылмайып ҡына ултырағыҙ унда, йәтеш булды әле ул шул теге украиндарға, тегеләргә, быларға тип, Путин молодец тип, менә ошо һеҙҙең Путин молодец тип ултырыуығыҙ өсөн һәр берегеҙ, һәр бер өй үҙегеҙ ниндәйҙер хаҡ түләйһегеҙ, белегеҙ шуны. Руслан? Һеҙ һуғыш тураһында әйтеп киттегеҙ, шуға мин әҙерәк башҡа нәмәләр тураһында ла һөйләп үтәйем. Былай ғөмүмән алғанда, үҙегеҙ дә белеп торағыҙ, 2020 йылда ковид башланыуы менән бөтөн донъяла хәлдәр насарайып бара, йыл һайын насарайып бара. Үткәндә Джордж Мелони ишеттегеҙме, нимә әйтте, Италия премьер-министры, ишеткәнегеҙҙер. 2025 йыл хөрт булды ти, ләкин 2026 йыл унан күпкә даһа нығыраҡ, насарыраҡ булаҡ тип әйтте. Бер президент улай тип әйтмәй бит инде. Премьер-министр күбеһенсә бөтәһе лә теге матур теләктәр менән көтәләр икенсе йылды. Был теге әҙерәк консерватор хатын. Теге Трамп яҡлыраҡ, теге far right тиҙәр бит, right теге. Нәмәкәй, правого толка инде политик. Шуға нисек бар, шулай тип әйттеләр үҙе. Ысын әйткәндә, беҙ ҙә шундай нәмә көтәбеҙ, ләкин уның тураһында был тапшырыу аҙағында һөйләшәбеҙ. Ләкин ғөмүмән алғанда, ысынлап та насарайып бара.
Бұл мәселені әдірәк тарайтқанда біздің Башқұртстанға келгенде элек кайсы бир нәмәләрде мәсәлән рөхсәт еттеләрне, хәзер ундай нәмәләр рөхсәт ителмәй бит инде. Мәсәлән, шул ук Куштау вакытында хәтерләйһегез, 2020 ел менә әле генә булды бит инде, 5 ел элегесен әйткәндә, evet. Шул ук силовиктарды халкыбыз йыелып тукманы бит инде. Унан да хөртәрәк булды. Унда таш кына теге кар гына һелтәмәнләр. Өстәренә теге үзләре егәт теге ташлаган томандарды ташлап, забордарды емереп, басып барып инделәр бит инде. Ул вакытта бер кешегә лә Аллаһка шөкер бер нәмә лә булманы. Шуннан без хәтта уйлай башлаганбыз бит инде, Башкортстан Аллаһ Тәгалә бирһә, беренче теге хукуктарды якланган республика, регион булып китер дип уйлаганбыз, ләкин уңынан теге берәр лидерларны тотып yapma, no, fəndizligini yaptılar indi, başqalarına lakin teymənlər, lakin nəmə purjunlarda ədraq tağıla tarttılar. Lakin buna Fail Alsınov'da yaqlab sıqqan yigitlərə kelgəndə, buna mingə şunuhu nəmələ qaldı indi, xətərimdə qaldı. Bayıl bik köptəgi yeniyət işləri asılıb yabıldı. 90 terəhi yigit həm bir qızın 70 terəhinə qarar sığarıldı bitindi. Көбінесе şu 4 менен 8 yıl arası şu бигрәк тә истә калды, бұл 2025 ел менән бәйле. Бұл машина ел һайын хөртәйеп бара. Теге нәмәләрде винтиктарла тагыра ныгырак бора. Улардан башка мына башка теге әзмәз властка каршы сыгыш яһаган башка төркемдәрде яптылар. Ишкәнһегдер теге коммунистлар тураһында, үткәндә он туралы әйтеп үткәнлек 16 менән 24 ел эсендә теге йылдык bir nәмә эшләмәгән кешеләргә зинданга яптылар бит инде. Шу 200 ел эчендә генә шу тиктем катылайгас теге хәлдәр. Бунан һуң нимә буласак? Мана шуны бигрәк тә куркыныч инде. Шуга күрә теге тенденция бөтә дөньяла насар. Әсен әйткәндә, ул бөтә ердә шулай. Европалла шулай, Америкалла шулай. Айгөл шунда яшәһен, күрәһең. Трамп ниндәй сәясәт апарганын, теге айстар нисек теге бөтенләй хукуктарга кешенең карамай, бернинди документтарына карамай ябалар. Хатта канадистлар, туристтар баргандар икән. Мен ондай осрактар тоже ишетеп торам. Америкага Канада паспортынан барлар, Канада паспортына карамайынса детеншнга ябалар да, шунан теге адвокат сакыртып разбираться итәргә кирәк икән. Шуга бөтә дөнья бер нәмә китеп бара инде, шул авторитаризмга кызганычка каршы икенче ел безнең көтү унан да ысын әйткәндә насаррак инде. Шунан ике хүз экономия турында әйтеп китәргә була. Бюджет елдан ел әдәйеп бара, тик мала теге цифрлар менән генә әдәймәй, инфляцияны хатта күдеңдә тотмаганда барыбер дә әдрәк. Килем тагыла әдәйәсәк, предприятиелар эшләткәндә ябыла, бәләкәй бизнеска ул нәмәкәй сиратта килеп йетте. Мин YouTube-та кайбердә күреп калам, бәлки һез дә күрәһегездер. Мин региондарда әйтмәйм, ә мына хатта Мәскәү, Питерда кайбер теге урамдар буйлап кешеләр китеп баралар. Эсен әйткәндә, мына нәмәләрнең ундагы яртыһы теге сауда үзәкләре түгел, сауда төрле нәмә нүктәләренең яртыһы ябык тора. Арендага бирергә маташалар, хатырга маташалар. Ләкин бұл мына капыл килделәр сыкты. Һуңгы бер 6 елда бұл бигрәк тә нык хиделә башланы. Экономикага килгәндә Башкортстанда үзләре бөтәһе хидгәндер инде. Юлдар төзергә акча юк, коммуникациялар теге нык искергән бер турында без уже елдар буе һөйләйбез. Шул калаларда торбалар һәммән совет дәвреннән калган торбалар, я унан һуң 2 тапкыр калалар үсте бит инде, зур теге зур катлы, күп катлы өйләр төзелде. Уларды ла шуларга ялгап, тегендә авария, бында авария көн һайын ишетелеп тора. Ләкин был теге бер контроль итмәслек бер нөктәгә барып җитү ихтималы бу ел тагыла ныграк инде. Шулай экономия килгәндә кеше хактары турында әйтеп үттек, сәясәткә килгәндә монополия бит инде бездә үзегез күреп торасыз. Теге баштан аска хәтлем әзмәс үзен күрһәтерлек кешеләрде я баштарына хуктылар, я яптылар, я үлтерделәр, я басып сителдәргә сыгардылар. Мына фургалга гына бирелгән теге срокка килгәндә беләһегездер инде аны теге. Кайда булып китте әле ул? Үткәндә һөйләшкәйнек. Эсен әйткәндә, халкы өчен эшләгән бер губернатор инде мына ысынлап та ең һызганып йөрәгендән 26 елга ябып куйдылар инде быел. Һуңгы карар сыгарып 1-2 ай үткәндер инде. Бөтә халык уны Хабаровский крайда ярата ине. Шул нимәне күрһәтә, бұл Путинның системаһында ундай халык өчен янып йөргән кешеләргә
мохтаж, ихтияж, мохтажлык бөтөнләй юк. Шуңа шуны белеп куяр кирәк, онда теге нимә тиҙәр әле ул? Не витаем в облаках инде уның менән бәйле. Шуңа шулайрак тиҙерәк тарҡалһын да, шунан һуң ғына бер нәмәне беҙ үҙгәртә алабыҙ. Сөнки был системала халҡым тип йөрөгән, илем тип йөрөгән кешеләргә ҡыҙғанысҡа ҡаршы урын юҡ инде. Шулайыраҡ. Был яңы йылға теге алдынан төшөрәбеҙ, ләкин матур һүҙҙәр әйтернек, теләктәр әйтернек, ләкин ысын әйткәндә, йомғаҡлағанда үтиктем теге позитив тенденциялар юҡ. Шуға күрә мына нисек бар шулай һөйләйбеҙ инде. Хәзер позитив дигәндән мин үҙ сиратымда үҙемдең яғымдан эшләнгән позитив хәбәрҙәр тураһында һөйләйһем килә. Руслан, һин әле генә әҙерәк бер ҡағылып үттең кеше хоҡуҡтарына. Ошо уңайҙан беҙҙең башҡорт халҡының омбудсменлыҡ институты тураһында әйтәһем килә. Иғтибар иткән тамашасыларыбыҙ, беҙҙең яҙылыусыларыбыҙ иғтибар иткәндәрҙер моғайын да. Башҡорт омбудсмены тигән сайт булдырҙыҡ. Шулай уҡ телеграм каналы астыҡ һәм ошо каналдарҙан беҙ биреп барабыҙ информацияны, мәғлүмәтте. Иғтибар иткән булһағыҙ, беҙ быйыл башҡорт сәйәси тотҡондарына сәйәси тотҡон тигән исем биреп башланыҡ. Башлаған ваҡытта ул башланды Айрат Дилмөхәмәтов, Рәмилә Сәйитова, Фаил Алсынов, шулай уҡ Ольга Комлева, кеүек Рөстәм Фараретдинов һәм башҡалар башлаған булһаҡ, шунан һуң беҙ айырым ҡырмыҫҡалы эше буйынса язаға тарттырылған егеттәрҙе айырым сәйәси тотҡон тип билдәләнек. Шулай уҡ менә был Баймаҡ эше буйынса суд ҡарарҙары сығарыла башлағас, егеттәргә сроктар бирелә башлағастан, уларҙы төркөм судит иттеләр бит инде. Ошо төркөмдәре менән уларҙы сәйәси тотҡон тип иғлан итә барҙыҡ. Шунан һуң бына әле уҙған атнала һуңғы суд булды, мәхкәмә булды һәм унда Аманов Рөстәм Салауат улы, Кенесаров Илнур Хәмит улы, Әбҡадиров Раил Ҡылысбай улы язаға тарттырылды һәм шулай уҡ беҙ уларҙы уҙған аҙна сәйәси тотҡон тип иғлан иттек. Уйлап ҡараһаң, тотош уйлап сығарылған эш бит инде. Был беҙҙә аны икенсе төрлө һүҙ менән әйтәләр. Ул һүҙҙе әйтмәйем инде тапшырыуҙа. Тотошлай уйлап сығарылған эште ниндәйҙер судтарға еткереп, егеттәргә реальный сроктар биреп, уларҙы 4 йылдан 8 йылға хәтле ултырттылар. Әле бит эш уның менән генә бөтмәне. 26 йылдың башынан, тимәк, әлеге Баймаҡ эшендә ойоштороусы тип һаналған кешеләрҙе суд ҡарары сығара башлаясаҡ. Уныһы тағын да ҡурҡынысыраҡ һәм һис сикһеҙ беҙ уларҙы шулай уҡ сәйәси тотҡон тип иғлан итәсәкбеҙ. Был нимә бирә һуң ул әлеге исем тигән һорауға килгәндә, буйындараҡ Башҡортостанда был кешеләрҙең исемдәре аҡланған. Улар енәйәтсе түгел, дошман түгел, уларҙың ҡаһарман буласаҡ. Улар беҙҙең, сөнки шу уйлап сығарылған эш буйынса һүҙен әйтә алмайым. Менә улар мәжбүр булдылар әлеге юҡтан эшләнгән ҡарарҙы үтәргә һәм төрмәлә үҙҙәренең иң матур йылдарын, балаларының үҫкән саҡтарын күрмәйенсә төрмәлә ғүмерҙәрен үткәрергә мәжбүр булдылар. Улар енәйәтсе түгел, улар беҙҙең башҡорт халҡының ысын ҡаһарман ир егеттәре һәм ҡыҙҙары. Бына ошондай эштәр эшләнек. Быйыл бынан тыш минең позитив түгел инде, шулай ҙа беҙҙең эшләгән эште билдәләне бит инде Россия хөкүмәте инәйемдең өйөндә тентеү үткәргән булып, шунан һуң миңә ҡаршы криминал кейс асҡан булып, ниндәйҙер ҙур эштәр майтаралар. Йыл аҙағында шулай уҡ йүгертеп китереп өлгөрҙөләр бит инде инагент тигән статусты. Иғтибар итергә теләгем дә юҡ, сөнки Россия дәүләте эшләгән ниндәйҙер эштәргә минең бер ниндәй ҙә ҡатнашым юҡ. Минең илем Башҡортостан, минең илем Россия дәүләте түгел. Шуны ғына әйтәһем килә. Мин уларҙың ниндәйҙер талаптарын үтәргә йыйынмайым.
Мен тағы бір нәрсе айтып өтем дегенім 40 тау турасында. Теге мен өзім әбелден болғас, ол мәселе мені нык бурсый. Башта неме менен аптыраттылар, теге кешеләр менен осрашып, кешеләрдең фекерен алып, клубтар буенча бүтүн авылдан йөрүп, теге үзләренә теге был безнең файдага гына тип, райондың, илдең, кешеләрдең эш буенча файдага гына тип кешеләрде төрлечә нәмәшләп каранлар, үз ягына тартып, ләкин 99% уны кире какты. Шунан бит инде нимәһе мине аптыратты, бөтә халык каршы булуына карамастан, мына теге бер ай элек микән теге глава һөйләшкән сакта нәмә дип әйтте бит инде. Безнең разведка эшләре әле бөтте 40 тау итәгендә, икенче ел разработкага башлайбыз дине бит инде. Ул халык менән күрештеләр ни, күрешмәнләр ни, фикер алдылар ни, алманлар ни, сын әйткәндә юкка ханга ханамай бөтен халыкты әпәт өстәренә тапап, фикердәрен тапап, нәмә инде. Сүплеккә ташланнар. Шуға шулай итеп Кушта турында да әйткән, Кушта будет разработан дип хәтерләйһегезме? Я не допущу, чтобы 3000 кеше эшһез калһын. Оны алдаксы килеп сыкты бит инде. 3000 кеше эшһез калдымы? Калманы, бөтәһе һаман эшләп йөри. Хатта улар китмәһен өчен уларны әзрәк аксаһын да күтәрделәр, хатта күбрәк кешеләр алдылар. Шуға мына әлеге дәүләт нимә генә һөйләмәһен, авызларын аскан һайын улар ялган һөйләйләр. Шуға Алла бирһә, 40 тау килеп сыкмаска тиеш. Килеп сыкһа, минеңсә, Рәсәй таркалгас, Алла бирһә, күп тә калманы ысын әйткән. 26-нчы ел тагы насаррак буласак, 27-гә хәтлем бар бит, унда эше бөтөргә тиеш Алла бирһә. Мына кем мына шулай итеп йөрүне, безнең теге байлыктарды башкаларга таратып, халыктын фикерен ханга хукмаенча тапап йөргәндәрде нык каты итеп язаларга кирәк, нык каты итеп. Оны былай гына калдырырга ярамай. Мына без диндар кешеләр бер яктан әйтәбез инде, теге дөнья килебитһә, теге дөньяла Аллаһ Тәгалә язаһын бирә дип. Ләкин оны теге дөнья калдырырга кирәкме? Онда Аллаһ Тәгалә үзе лә язаһын бирер. Ләкин без кеше иң олы колы бит инде Аллаһ Тәгаләнең бәндәһе. Шуңа күрә ул гадел нәмәләрне ярата Аллаһ Тәгалә. Шуңа ул яраткан гаделлекте без дөньяла башкарырга тиешбез Алла бирһә. Шунда өмет менән калам, кем мына бездә ханга хукмаенча шул насар эшләрен дәвам итмәкче, азагыз бик насар булачак. Күп тапкыр әйттем буны. Мин хатта судһыз мин бу мәсьәләләрне хәл итәргә дип уйлыйм. Халык койгыз кулагыгызга, аңламаһагыз, вакыты килеп иткәс бик каты итеп аңлатасакбыз. Ишмурат. Тагыла теге искә төшергә сибет өстәп китәйек. Мына исләйгезме, Куштау вакыйгаларында теге ошо эшчеләрне яллап, автобустан китереп, теләренә һөйләттеләр бит. Мына безгә каршы килгәндәр ул экстремистлар, террористлар фәлән дигән дип исләйгез инде бит. Интервьюлар була торган теге гомере мусламаннар турында бернеме дә белмәгән кешеләрне теге урысларны сыгарып, мындай әле инде лакаптар уйлап сыгарлар, хатта теге экстремист уны ниме икән ул без ада көлүп йөри торган бит, теге эко-ваххабистлар тип мына шуның бар. Шул улар бит инде һез экстремист фәлән дә икән дип карагыз нисек. Мына Алла Тәгалә кушты, уларны ислап та шартлаттылар. Шул Куштауга килгән кешеләр нимә талап итә инде? Яңыртындар, теге технологияны үзгәрттеләр, ибет шарттарды, ошо эшләү шарттарын һәм башкаһы. Теге буны эшләмәделәр бит инде. Һәм ошо эшчеләрнең күпмеһе үлде ошо теге шартлаулар аркасында. Бер шартлау дрон аркасында түгел дә инде, онда теге техник сәбәптән булды. Исләйгез дә инде бит. Мына шулай кыскаһы бик кызык килеп чыга. Был кешеләргә яза көтмәгән ердән килә. Мына шулай. Тагы бер вакыйгага кагылам дигәйнем. Мына 2025 ел нимә менән истә калды? Бик күп кешеләрне кул астына алдылар. Бу Башкортстанда һәр ханаула кыйын. Быныһы урлаган, тегеһен коррупция өчен, быныһын теге ришвәт, взятка өчен. Бик күп тә инде. Мына һуңгы вакыт кына кемде тагыла алдылар.
Башспирттыкы утыра, Вилдандан башланып кеттеләр, Ярулиндан. Ләкин мына ошо кулга алынуучылардын арасынан Артур Иҙелбаевты әҙерәк айырымыраҡ иҫкә алырға кәрәк. Сөнки уның эше саҡ ҡына айырылып тора. Уны ҡулға алғанда видео күрһәттеләр. Мына элекке милли хәрәкәттә йөрөгән, шишәндәр менән күрешкән, фәлән дә төкән тип видео. Мана был үҙенә күрә бер нейҙер ул, айырым күрһәткес. Сөнки әлеге ваҡытта Хабировҡа яҡын булған кешеләр, рәсми бәндәләр, бер нисек тә үҙҙәренең оппозицияһы менән танылған кешеләр түгел. Күптән элек булған улар йәш сағында. Ә хәҙер бит инде ошо низамдың, системаның шөрөптәренә әйләнгән кешеләр. Ләкин шуларҙы ла бороп сығарып, элекке эшләрен хәтерләтеп, әҙ генә башҡортлығы булған кешеләрҙе хәҙер шулай тикшерә башланылар. 37 йыл кире ҡайта ҡыҫҡаһы. Был айырым осраҡ ҡына түгел. Артур Иҙелбаев, шан Азат Бадрановты ла барыбер нимә тиһәк тә төшөрҙөләр бит инде аҫҡа. Бер нисә дәрәжә. Уның элекке булған вазифаһы менән хәҙерге булған вазифаһы бер үк түгел. Мына шундай бер үҙенә күрә айырым күрһәткес, тенденция Башҡортостанды ла нисектер ҡул аҫтына алалар. ФСБ, Кремль, махсус хеҙмәттәр. Шулай. Шулай әкренләп кенә беҙҙең милләткә ҡағылышы, милләт яҡлы булған кешеләргә заманында, әле 37 йыл тинең бит, шул йылдарҙа бит инде буржуаз милләтсе исемен таҡҡандар, беҙҙекеләргә нәмә тиеп тағырҙар, радикаль милләтсе тиерҙәрме, башҡа берәр исем уйлап сығарҙармы. Ысынлап та бөгөн Россияла башҡорт булыуы ҡурҡыныс. Башҡорт ҡына түгелдер, бәлки, башҡа милләт вәкиле булыуы. Әгәр ҙә һин үҙеңдең милләтең өсөн йән атаһың икән, үҙеңдең милләтеңде һаҡлап ҡалырға тырышаһың икән, ниндәйҙер эш эшләйһең икән ошо тарафҡа, һин дошманһың Россия дәүләтенә, һин үҙ ереңдә түгел һымаҡ, һин әйтерһең ниндәйҙер бер ергә барып, үҙеңдең милләтеңде һаҡларға маташаһың. Ә беҙ, дөрөҫөн әйткәндә, үҙ еребеҙҙә һәм үҙ еребеҙҙә үҙебеҙ булараҡ, башҡорт булараҡ һаҡлап ҡалырға тырышабыҙ бит инде. Телебеҙ һаҡланһын, милләтебеҙ һаҡланһын, мәҙәниәтебеҙ һаҡланһын. Әммә беҙҙе ошо эште эшләгән өсөн дошман итмәксе булалар. Бик асы күренеш, шундай ҡурҡыныс күренеш. Мин шулай уҡ тағын бер иҫтә ҡалған әйберҙе әйтеп үтәһем килә. Былтыр тип әйтәм инде хәҙер. Уҙған йылда Башнефттең арлы-бирле тороп ҡалған ниндәйҙер акцияларының да бер аҙын һатып, ошо аҡсаны, республикада бөтөнләй аҡса юҡ бит инде. Иң һуң ҡулланып алырлыҡ, аҡса алырлыҡ берҙән-бер мөмкинселек, ул да булһа Башнефттең күпмелер дәрәжәләге акциялары Башҡортостан хөкүмәтендә, шуны һатып һуғышҡа аҡса эшләүҙәре шулай уҡ хәтерҙә ҡала, сөнки был иҫтә ҡалырлыҡ ситуация булды. Ваҡиға булды, эйе. Шул башҡа әйберҙәр, һеҙҙең иҫегеҙгә төшкән әйберҙәр бармы тағын? Менә тағын шулай уҡ мәсеттәрҙең яндырылыуы. Уҙған йылда булды бит инде. Уҙған йылдан алданыраҡ бәлки башланды шикелле лә ул. Әммә йыл дауамында мәсеттәр яндырылды Башҡортостанда. Был да шулай уҡ беҙҙең республиканың көндәлегенә кереп ҡала торған ваҡиғалар. Урыҫ община тураһында әҙерәк әйтеп үтергә була инде. Улар бит һуңғы йыл бигерәк тә рәсми карательдар отрядына әйләнделәр. Хатта Башҡортостан, ысын әйткәндә, урыҫ регионы булмаған урынға алып килеп, үҙҙәренең филиалдарын аса башланылар. Күргәнегеҙҙер, Стәрлетамаҡ, Салауат ҡалаларында офис асып, үҙәк ҡалаларының үҙәгендә офис асып, рәсми рәүештә эшләй башланылар бит инде. Башта ҡырғыҙ, үзбәк, таджиктарға ҡаршы хәрәкәт булараҡ башланһа, ләкин ысын барлыҡта кем икән
үзләренең кем икәнен безгә килеп офис асқас белеп калдык бит инде. Эсен әйткәндә безгә каршы төзелгән бер нәмә башкортларга, татарларга хатта ишетеп калгайным 2 көн элек улар Кабардино-Балкарияла хатта барып үзләренең офис ачкандар дип. Шуның астына теге комментарийга ингуштар, чечендар язган. Һез безгә килһәгез, без һезне туздырып сыгарабыз дип. Монда Кавказда һезгә офис асырга рөхсәт бирмәячәкбез дип яндәре көйеп язган. Ләкин бик матур бер башка бер вакыйгалар бар. Индустар килеп тула башланы. Индустар килеп тула башлагаста мин аларды яратмайм. Ләкин русский община иләм дә юк, мим дә юк. Ишеткәнегез. Һуңгы менә бер ай инде анау Путин менән Моди күрешкәндән һуң теге Моди әйткәндер, мин һиңа ярты хакка нефтеңне аласакмын. Ләкин шу алган өчен һин минең монда 1 миллиард эш кешем йөри, шуның бер 5 миллион үзеңә ал дигән. Теге шул тиктем ул теге мөешкә кысылган һәр Путин. Кем ниндәй генә шарт куймаган әдер эшләргә әдер бит инде. Шуга менә анда нисәмен 40 мең кеше килеп уже теге Мәскәүдән Кызыл майдан яйлап тапай башладылар. Русский общинаның ысында ләм дә юк, мим дә юк, Аллага шөкер. Һәр аптырау утырлар инде. Шулык бастыр икән уларда итәкләй торган бит инде. То есть Путинга каршы бара алмай, хәзер булар баштарын тырна утыралар. Яра шулай бер-берен аша үтһәләр бик шәп булыр инде. Шудан бун турында һөйләй башлагас, нәмә тагы бер Эрдоğan да буга бик нимә тидер әле ул подложил уткамы тидер. Үткәндә күрештеләр теле пыр туздырып ишкәнегездер ул видеолар Телеграмда күренеп калды. Хатта Пакистандың президенты менән очрашырга тиешне, ләкин теге Эрдоğan менән 45 минут орнына 1 сәгать ярым күрешеп теге барып керде бит инде. Бик насар бер хәл булды инде. Шул очрашудан һуң Россиядә акча юк бит инде. Ишкәнегездер. Бында акча юк, тегендә юк. Ләкин мин газеталарның битләрендә күреп калдым. Россия выделяет 9 миллиардов долларов на строительство атомной электростанции в Турции дигән бер нәмә сыкты, яңалык сыкты. Менә үз халкыңа тиһәң юк, хугышка бар һәм башка ерләргә барып акча сарыф итәргә бар. Шундай куркыныч хәлендә. Шулайрак башка нимә тураһында һөйләп китергә була? Әле генә хәтеремә төшкән, менә уныттым. Истәйм әле менә был община тураһында 25 ел ул Россия дәүләтенең милли сәясәтен билдәләне. Ул фашизм. Ул теге элек нисә елдар әйтеп килдем, мигранттар белән көрәшү ул вакытлыса гына, тиздән алар безгә каршы көрәшәсәктәр диеп. Һәм беренче булып ошо русская общинаның офисының Уфала асылуы, Өфөлә асылуы ул бит инде күрһәтә, димәк, безнең башкортларның сыгышыннан куркалар Мәскәүдә. Ул юкка гына эшләнелмәй. Алар һугыш буласагында алдан исәпләй, граждандар һугышы буласагында әйткәндәй теге һәр вакыттагыса Ишмураттың Русландың әйткән теләгенә мин хәзер ысын күңелдән кушылам. Безнең башкортлар коралланырга тиеш, атырга өйрәнергә тиеш әкрен генә, тирларга йөрергә кирәк. Бу яктан эшләр эшләнергә тиеш. Ниндәйдер коралдар, һунарсы мылтыгымы ул нимә булһа ла булырга тиеш. Безнең башкорт коралланһын дип әйтәһем мин килә инде. Менә был хатта хугышта патриоттар булһа, менә бер-ике гранатомет алып кайтсындар да. Ишегенән еп барһаң, офисына бөтә нәмә анда емереләсәк, нишәп булмаһын ди. Ул Башкортстанда ул община офистары нимә гарап йөрү? Без башкортлар бар, башка ердә асмайбыз да инде. Өфөлә Россия для русских дип кычкырып йөрү, ул бит инде безнең башкорт йөрен тапап йөриләр, ул мәгънәһен нәфтәләр. Теге тәреләрен теләһә кайда төртеп сыккандары бетмәй, бында еще бездә Россия для русских. Һәм иң куркынычы менә уйлап кара, Хабиров үзен башкорт дигән була бит инде, бит. Корылтай безнең анда утыра, ничә кеше? 40 мы. Шуның ханап сыкарһаң, этнический бәлки 25 улардан башкорттыр бит. Бер-ике министр бар бит инде. Кәмендә культура министрлыгы бар, милли сәясәт менән бәйле айрым бер бүлек бар. Менә касан башкортларны кыстылар, береһеннән берендә һүз сыкманы, береһенә бергемдә лә якламаны, тик киренсә генә эшләр. Башкортларны баймак вакыйгалар буенча яптылар, береһеннән бер һүз сыкманы. БСТнан да бер һүз сыкманы, шул журналистлар менә һинең коллегалар дип әйтәйек, һинең күк түгел инде, ләкин теге мораль ягынан бик насаррак кешеләрне әйтеп әйтәйек.
Ондай вакыйгалар бик күп булды. Мәчетләр буенча мәсьәлә булды бит инде. Хугыш буенча мәсьәлә булды. Ул безнең хугыш дип. Ләкин шунда утырган мына тырнаклы башкорт халкын яклауын бөтенләй күрмәдек. Шуңа моны әле унда түрә булып утырган башкортларның киләчәк Башкортстанда бер ниндәй дә урыны булмаска тиеш. Бер ниндәй дә. Пенсияга да булмаячак. Даже не надейтесь. Балаларыгызды үстерегез, шулар һеҙгә караһын, может, һеҙҙе куып сығарыр хатта. Һис шикһеҙ, дөрөҫ әйтәһең. Ишморат, һинең билдәләп әйтер ваҡыт бармы? Теге саҡ ҡына кире артҡа ҡайтайыҡ та, әйбәт, Башҡортостан мына Русия тарафынан денацификация сиратына ҡуйылған ил тип әйтәйек. Беҙ республика тимәйбеҙ, башҡорт иле бит инде, мына Украинала әлеге ваҡытта денацификация тиҙәр бит инде урыҫтар. Мына мин беләм, аңлайым, улар үҙҙәренең кабинетында ултырып һөйләшкәндәр ҙә, мына ярай ул Украина айырым, ләкин беҙҙең улар әйтә, беҙҙең Русия эсендә лә бар бит шундай урындар денацификация аша үтергә тейеш тип. Аңлайһығыҙмы? Улар мына шулай һөйләшкән дә һәм план ҡуйған. Һәм беҙҙең Башҡортостанды улар ҡуйған сиратҡа денацификация үтергә тейеш тип. Һәм мына ошо планға, әгәр ошолай уйлаһаҡ, ошо планға бөтөн нәмәһе теге тура килә ул ысынлапта. Артур Иҙелбаев тураһында әйттек. Уға оҡшаш кешеләрҙе тағын аласаҡтар ул ҡулға. Кем элек ниндәйҙер хәрәкәттәрҙә йөрөгән, СБМда унда башҡорт йәштәрен унда йыйып, ниндәйҙер хәрәкәттәргә ҡайҙалыр әйҙәгән. Шуға әйтәбеҙ бит, Бадырановты мана нәҡ ошо сәбәптән төшөрҙөләр. Сөнки уның видеоһы бар. Теге йәш сағында, иҫләйһегеҙме, башҡорттарҙы ҡайҙалыр йыйып алып китеп ултыра. Мана шундай видеоһы бар бит. Шуға был буласаҡ, ҡәрҙәштәр. Һәм ошо пландың эсенә ҡараһаҡ, улар нимә эшләне мана ошо йылда? Артур Иҙелбаев тағы беҙ белмәгән ниндәйҙер кешеләрҙе бәлки ҡулға алмағандар, төшөргәндәрҙер, вазифаларынан сискәндәрҙер, ебет. Күренә ул, мана ҡарап ултырһаң, интернетта теге кеше киткән үҙенең теге эшенән, бар бит шундай по собственному желанию тигән, ебет. Икенсеһе, өсөнсөһө, таҙартыу эше бара ул. Хатта шул теге Яруллинда ул, нимә тиһәң дә барыбер заманында яҡыныраҡ булғанда инде Артурҙың хәрәкәттәренә, милли хәрәкәттәргә, теге башҡорт эстрадаһын үҫтереү буйынса. Шул. Һәм ошо эштәргә мин өҫтәр инем Салауат Юлаевтың һәйкәлен сисеү. Бер ниндәй ҙә ремонт түгел ул. Нәҡ мына ошо сәйәсәт буйынса барған нәмә. Бөгөн генә беҙ яҙҙырҙык рус телендә. Ул һәйкәлде кире ҡайтармаясаҡтар, әлбиттә. Был мәғлүм, күренеп тора был. Һәм ҡарағыҙ, нисә урында теге башҡорттарға ҡарата мәсхәрәләү ваҡиғаһы нисә тапҡыр булды бер йыл эсендә генә. Халыҡ ул һиҙә бит инде яйлап ҡына. Теге әбейенә тиклем улар аңлай. Әлеге ваҡытта мына беҙ урыҫтар күтәреләбеҙ, теге икенселәрҙе тапар кәрәк, теге мына шундай урыҫ милләтселеге, нацизмы күтәрелә. Мына шул, ошо юҫыҡта бөтәһе лә. Урыҫ общинаһы, шул уҡ юҫыҡта ул. Мына шуның өсөн эшләнгән эш. Һәм йомғаҡлап, шулай уҡ мәсеттәрҙең яныуы. Бер мәсет янһа ярай, ике мәсет янһа беҙ әйтәбеҙ, әйтә алыр инек, янғын, үҙе килеп сыҡҡан тип. Ләкин бында күпме тип һанағандар, 6 мәсет янғанмы бер йыл эсендә. Мына шулай, ҡәрҙәштәр, ул ҡыҫҡаһы урыҫтарҙың ошо әшәке денацификация тип атаған нейҙәре, эштәре бара ул беҙҙең республиканың, беҙҙең илдең эсендә. Мына шулай. Иҡтисад тураһында, әлбиттә, киләһе йылда нимә үҙгәрәсәк, мин ишетергә теләр инем мына Русландың уйҙарын. Иҡтисад әлеге ваҡытта күреп торабыҙ бит, дефицит, теге халыҡтың аҡсаһы кәмей, ниндәйҙер хатта элек үҙҙәренә рөхсәт итә алған теге нәмәләрҙе, тауарҙарҙы әле халыҡ үҙенә рөхсәт итә алмай, бюджеттары кәмей. Мына шул киләһе йыл был тағы ла ҡурҡынысыраҡ булыр тип
күрәм инде мин. Мәсәлән, юлдарға кәметкәндер бит инде 40%-ка бюджетты. Безнең былай да юлдар насар инде, Башкортстанда ул куркыныс. Тайфун бар бит теге егет, Тайфун Курултаевич. Уның ошо Курултаевич. яраткан тема бит инде. Тегендә юл соқыр, бында юл соқыр дип ебет. Ә мына уйлап карагыз, әгәр тагы ла ныграк, тагы ла әзрәк эшләһәләр юлдарда ул 1 ел эчендә нимәгә әйләнәсәк, кыштан һуң юл нәйтә бит инде бозыла. Менә шулай. Икътисад тураһында бәлки айрым күбрәк һөйләшеп китәйек. Икътисад тияс мин дәвам итәйем. 1990 елдарда Әбиәлдең дәрсендә 400 кеше эшләй ине. Хәзер 10 кеше бар микән, юк микән? Иң алда асфальт та һала белмәйҙәр ине. Бер теге СССР тарҡалғандан һуң Әбиәлдә бернисә генә урында асфальт бар ине. Аскар ауылында теге Шаймуратов урамы, Ленина һәм бер-ике урамда гына инде. Шунан әҙ генә Аскардан сыҡҡа хәтлем, и теге аэропорт эргәһендә бер бәләкәй генә урын бар ине. Ошонда беҙҙең башҡорттар беренсе асфальтты һалдылар. Ошо ҡыйыш-мыйыш ошай. Ырғындайың да. Шунан матур итеп һалырға өйрәнделәр. Рахимов дәүерендә районды бөтөнләй тапан нәмәнеләр. Асфальт һалдылар, газ барып итте, бөтә ауылдарға тиерлек. Хатта бәләкәй нәмә инде, ауылдарҙы, бәләкәй урамдарҙы ла асфальтҡа нәмәштәнеләр, асфальт менән ҡапланылар. Ә хәҙер асфальт менән ҡаплау түгел, ысынын әйткәндә, ундай ремонтларға ла аҡса юҡ. Ул бәләкәй генә булһа ла бер ҙур бер показатель. Яра мына иҡтисадҡа килгәндә мин һеҙгә бер Канада миҫалын бирәйем. Минең менән булған хәл бер аҙна элек шул миҫалды Башҡортостанға апарып та ҡуйырға була. Бер эш өсөн аҡса түләгәндәренә теге, бында чек менән түләйҙәр бит, яҙып бирәләр ошо чек. Шуны чекты бараң да теге обналичивать итәң инде банкка барып. Иҫке система, бында ысынын әйткәндә система бик иҫке, шулай эшләйбеҙ инде. Банкка бардым да теге менеджер менән ҡабул итте лә һөйләшеп киттек инде. Битне ошай ҡараным да, ошай әҙерәк пауза эшләнем дә, tell me the truth, говорю. Миңә ысынды барлыҡты әйт тием. Хәлдәр нисек тием. Ул аңланы нимә тураһында мин һөйләгәнде. Экономика, банк һәм фәлән туған. Шуға миңә урда ҡарап торҙо ла, шулай итеп әйтте. Я говорю, elaborate, то есть ас тием теманы. Миңә ҡыҙыҡ та әйт, мин әйтәм, бәләкәй булһам да бизнесмен, теге Канадала ниндәй хәлдәр нисек икән аңлар кәрәк, шуға асыҡлау үтәле тинем тегегә. Теге әйтә, кредитный карталарҙың бында лимиттар бар бит инде. Кемдең, мәҫәлән, 10 мең, кемдер 15 мең, кемдең 25 мең, 40 мең, кемдеке 2 мең, яңы ғына килгән кешенеке $500. Кредитка карталарҙы күп кеше бушалтты ти. Аҡсалары юҡ ти кешенең, етмәй. Бөтәһе лә тип әйтеп булмай, ләкин бик ҙур процент та әйтмәй, аларға әйтергә ярамай ти. Күп кеше ти бөтөрҙө ти кредиткаларын. Ни өсөн бөтөрҙө тиһәм, mortgage ти. Яғни ипотекаларын түләй алмайҙар, ипотеканы теге өйҙәрен юғалтмаҫ өсөн ипотека түләргә тип кредиткаларны аҡса алалар да, анда бит ныҡ ҡыйбат. Йылына 30-40% килеп тора. Минимум 14-тән башланып китә инде. А ипотека 2-3%. Ләкин быны түләй алмағас, ул ҙур процентты алып тегендә ташлайҙар икән. Сөнки өйҙө бер кем дә юғалтырға килмәй. Шуға гөрт әлеге ваҡытта ошо тенденция гөрт машина теге автокредит бар бит, шул яҡҡа теге сәсрәй башланы ти. Беҙ беләбеҙ ти, машинаны ныҡ итеп сәсерһә, унан һуң ипотекаға ла сират барып итә ти. Шу беҙҙең көтөүебеҙ буйынса ти 2-3 йыл эсендә ныҡ насар була ти хәлдәр. Беҙ банктар уже ҡайһы бер өйҙәрҙе тартып ала башланыҡ ти, тартып алып нәмәгә һатырға кәрәк бит инде. Шул баҙарға сығарабыҙ ти, фатир баҙарына, һәм унда осраҡтар ҡапыл күбәйә башланы ти. Шулайыраҡ. Шунан беҙ теге кешеләрҙе ҡурҡытып ҡарайбыҙ. Бында кредит скор тигән бер нәмә бар. Кредитный рейтинг була инде беҙҙеңсә. Уның әгәр насар булһа, һин бер ерҙән кредит алғың килһә, һиңә тағы поручитель кәрәк. Я булмаһа проценты юғарыраҡ буласаҡ, я булмаһа бөтөнләй һиңә кредитҡа бер нәмә лә бирмәйҙәр. Шуға мәҫәлән, Канада ауылының халҡы ул кредитный скорҙарына гел ҡарап баралар, шуны өҫтә тоторға тойолор, юғары кимәлдә тоторға тырышалар инде. Беҙ кешене ҡурҡытып ҡарайбыҙ, теге аҡса түләмәһәләр, it's gonna affect your credit score. То есть, был һинең кредитный рейтингға тәьҫир итә тип. Тегеләр беҙгә яуап бирә ти. I don't care about my credit score and I don't care about collectors. То есть, мин кредитный рейтинг тураһында бөтөнләй уже уйламайым ти. Сөнки уны мин хәлем юҡ ти, уны уйларға, уны күтәрергә, я булмаһа түләргә. Шуға мин беләм, ысын әйткәндә, Башҡортостанда, Рәсәйендә теге ипотека бик күп бирелде. Һәм бик күп кеше уны түләп бара.
Шул ук вакытта автокредит та күп бит инде. Мин белүемчә 70% машиналар шу кредит менән алына бит инде. Уның тышында теге микрозайм да бар. Монда микрозайм дигән нәмә юк инде. Анда хатта 150 процент менән бездә халык арыга ярата бит инде, зарплата хәтле. Улар да бар бит инде. Минеңчә, теге ошо система, ошо пирамида яйлап кына түгелә башлаячак. Банктар банкротство итә башлай, кешеләр түләй алмаячак. Шуңа банктар барып тегеләрнең квартираһын тартып алып, базарга чыгарачактар, хактар төшерергә тиеш, һәм башка, һәм башка. Ну, ошо мәсьәләне, менә мин Канаданы Башкортостанга күчердем. Башка, минеңчә, бөтен башка тармактарга ла нәмә инде. Күчерергә була. Эштәр хөртәячәк. Ни өчен дигәндә, бездә ниндәй теге предприимчивость яратмайдар бит инде. Сәяси булһын, экономик булһын, гел басып баралар. Әүдем кешеләр күптәре күсеп китәләр. Алдан теге әҙерәк теге күрәҙә, алдан нимә булганын күрә алган кешеләр алдан күптәре предприятиеларын яба башларга. Мин гына теге YouTube'та карап бараһым кайбердә. Икенче ел хөртәрәк була, шуга мин әле ябам да, икенче елгы теге зарарга керергә теләмәйм дигәндәр дә күп. Әлбиттә, кайһы бер секторда эшләячәк инде шул ук продукты мәсәлән, ләкин продукты секторы нәмә шул гиганттарның кулында бит инде, шул ук Магнит та, нимә килә, Пятерочка фәлән түгән бит инде. Уларның кулында. Уларга әлбиттә бер нәмә булмас, ләкин башка бәләкәйрәктәр нык күп зарар күрәчәк, ябылачак. Шулайрак инде сын әйткәндә. Гомумән алганда хәлдәр шәп түгел, бында ла, унда ла. Шуга күрә ошоны күҙ уңында тотоп хәрәкәттәр эшләгез. Менә без буның турында күп әйткәнебез бар. Запасной бер урынығыҙ булырға тейеш. Ауылда берәй өй ҡарап ҡуйығыҙ дип әйттек. Бына Ишмораткың уның тураһында беҙ күп һөйләнек бит инде. Мейес сығарып ҡуйығыҙ, огородығыҙҙы йүнәтеп ҡуйығыҙ икенсе йылға. Әҙерәк әҙ-мәҙ мал алып ҡуйығыҙ. Кәмендә тауыҡтар алығыҙ. Тауыҡ бик осоҙ, ҡарауы еңел генә. Сағында ем һибәң дә аҫтарын бер аҙнаһына бер тазалап торһағыҙ, йомортҡағыҙ да була, әҙ-мәҙ итегеҙ дә була. Теге балаларҙың ас ауыҙҙарына ҡарап ултырмаҫһығыҙ. Шулайыраҡ. Шуға 2026 йыл ғөмүмән мына шул тураһында әйтә башлайыҡ, сөнки беҙ теге тапшырыуҙың аҙағына килеп етеп барабыҙ. Әҙерәк йомғаҡлағанда теге бер Сачков дигән экономист бар, бәлки ҡайһыларыбыҙ ҡарайғыҙҙыр. Бик мощный математик ул. Төрлө теге интернетта үҙенең теге ҡыҙыҡ ҡына сайттары бар. Дәүләттән айырым тороп бер ауыл эшләргә маташа. Теге бөтөнләй теге азат түгел дә, нисек независимый инде дәүләттән. Бер ҡыҙыҡ ҡына кешене Бартерон дигән бер теге сайты ла бар. Теге Американың иң ҙур компанияларында эшләп киткән. Хәҙер кеше ныҡ ярлығайһа, теге цифровой рубль килтерәсәктәр инде. Ни өсөн тигәндә, теге ысынлап та экономикала аҡса ҡалмаясаҡ, ҡалмағас, просто компьютерға баҫып, һеҙгә мына аҡса эшләйҙәр инде. Шул кимәлгә уже килеп еттек. Ләкин уны эшләтһәләр, әлбиттә уның шарттары буласаҡ. Уның тураһында беҙ күп һөйләнек, контроль тураһында, һеҙҙе бер райондан икенсегә сығармаясаҡтар, һәм башҡа. Шуға шул системаны әҙерәк ситтәрәк тороп ҡалыр өсөн үҙегеҙгә теге запас аэродром мотлаҡ рәүештә әҙерләп ҡуйығыҙ. Хатта мин күп кешеләргә әйтәм, әле мына фатирҙы һатып була. Ҡалаларҙа фатирығыҙ бар икән, мин ысый әйткәндә һатығыҙ. Һатығыҙ, аҡсағыҙ булһа, арендаға лучше йәшәргә, ләкин һуңынан теге тубығыҙға кәмендә һуғып ултырмаҫһығыҙ. Ауыл яғында бер өй алып ҡуйығыҙ, әҙерләгеҙ, арендаға йәшәгеҙ, бик хөртәйеп китһә хәлдәр, барып теге үҙегеҙҙең якорығыҙҙы төшөргә урын булыр. Шулайыраҡ инде сын әйткәндә. Мин тулыһы менән килешәм Русландың һуңғы һөйләме менән. Теге тапшырыуҙы яуҙа башлағансы ағайым менән һөйләштек тигән инем. Ул тормошҡа асыҡ ҡарай торған бизнес кешеһе инде ул үҙе. Һәм менә ул да шулай ти. Тормоштар шул хәтлем йүнһеҙләнә, бер ниндәй ҙә өмөт юҡ ти Өфөлә. Шуңа ысынлап та ул ауылда йортоң булыуы, малың булыуы файҙалы булыр ине. Балалар мәктәпкә барыр ине, ауылдарҙа мәктәптәр бәлки эшләп китер ине, ауыл уҡытыусыларына эш булыр ине. Сөнки Өфөлә лә шулай уҡ бик күп предприятиеларҙа эш аҙнаһы 4 көнгә ҡалдырылып бара бит инде, иғтибар итәгеҙ. Ул нимә тигән һүҙ? Тимәк, предприятиеларҙа түләргә эш хаҡын түләргә аҡса юҡ. Эш хаҡын түләй алмай икән, кешеләрҙең ҡулында аҡса булмаясаҡ. Теге аҡса йөрөшө туҡтала тигән һүҙ бит инде был. Бик ауыр замандар тиеп.
һанарга кәрәк. Эш булһа, һуғышҡа китмәҫтәрне. Эш булһа, кеше республикала йәшәрне, аҫрарны ғаиләһен. Шул булмағанлыҡтан кеше бит һуғышҡа китә. Үҙҙәрен, хатта ғүмерҙәрен өҙҙөрөргә шундай нәмә, шундай кимәлгә барып еткәндәр. Ишморат Үҫтәйем тигәйне бер нәмә. Руслан ағайығыҙ нейҙә Өфөлә фатирығыҙ булһа, һатығыҙ, ауылға ҡайтығыҙ тип. Вау, был радикаль кәңәш бирә. Әлбиттә, мин аңлайым. Күп кеше тыңламаясаҡ, хатта көләсәктер, ебет. Ләкин ситтә йәшәгән кеше нимәнелер икенсе төрлөрәк күрә ул. Шуға мин Русланның бындай кәңәштәр биреүен аңлайым. Ни өсөн ул шулай дип һөйләй. Бына өҫтәп киткәйнем. 90-нсы йылдарҙа СССР юҡҡа сыҡҡас, унан алда ла хатта саҡ ҡына Русия һәм унан алда СССР йәшәгән кредиттарға. Бының туралы хәҙер яҙалар бит инде. Теге китаптар бар. Ельциндың, мәҫәлән, шундай китабы бар. Исповедь тигән. Исповедь на заданную тему. Мин былтыр уҡығайным уны. Теге ҡыҫҡаһы иҫләйбеҙ, бәләкәй сағыбыҙҙы. Беҙ 1 йылғы кешеләр тиһәк тә була. Теге хатта шәкәр дефицит, унда төрлө тәмлекәстәр беҙ яңы йылда ғына күрә торғайныҡ. Бына шулай. Бына шул заманда СССР һәм Русия 1-нсе йылдарында күп кредиттар алған, һәм был кредиттарҙы, минең белеүемсә, хатта ғәфү иткәндәр. Ул Канадамы, США-мы, сит ил, Европа. Ә мына хәҙер, ҡәрҙәштәр, мин белмәйем, ул кем кредит бирер икән. Сөнки был илдәрҙең үҙҙәрендә шундай хәҙер теге кризис күренеп тора. Кем бында оҙаҡ йәшәй, шул Европаламы, Америкала, Канадала нимә тип һөйләйҙәр? Электә ҡулда $100 йә €100 булһа, магазинға килеп инәң дә, мына теге бар бит, арба бәләкәй генә, туп-тылы сыға торғайныҡ. Ә хәҙер ул €100 һин нимә алып сығаң бит магазинда? Бында ярлылар күп, бында кешеләр ыҙалап йәшәй. Бында мына хатта мин беләм, Германияла ҡайһы бер кешеләр йөрөй теге тимер һауыттар йыйып, бутылкалар саҡ ҡына теге аҡсалары етмәй, пенсиялары ебет. Шулай итеп теге электрын түләр өсөн, икенсе теге сығымдарҙы түләр өсөн кешеләр мана шундай нимәләр уйлап сығара. Ҡыҫҡаһы, ни ул? Кемдер Русияның эсендә йәшәгәндәр уйлайҙыр. Бына Европа бит ул, Америка, унда бит һәр ваҡыт иҡтисад бер төрлө күренгән һымаҡ ебет. Элек тә бай йәшәгәндәр, хәҙер дә бай йәшәгән һымаҡ тип. Ләкин үҙгәрештәр бара, ысынлап та. Һәм теге мин иғтибар итә башланым хәҙер ҡайһы бер блогерҙарға. Теге Европа егеттәре, ҡыҙҙары, бөтәһе лә мына һымаҡ. Беҙҙең һымағыраҡ хәбәрҙәр һөйләй ул. Ниңә кәрәк ул беҙгә ҡала? Беҙ мына ауылға ҡайтабыҙ ҙа йәшәйбеҙ. Хатта яңыраҡ ҡына ҡарап ултырҙым, бер бабай ҡул һелтәгән дә, төкөргән дә. Үҙе айырым йәшәй, анда өйҙәр төҙөгән дә, теге ағастан. Бында бит инде ухатым һыуыҡ түгел. Күҙ алдына китерегеҙ. Йәй һәм көҙ йәшәй алырлыҡ ниндәйҙер һарайҙар төҙөгән дә, унда ҡояш батареялары ҡуйған, кәзәләре менән, тауыҡтары менән айырым йәшәй ята. Сөнки ҡыйбат былай, ҡалала йәшәү. Ә былай мин айына €300 йәшәйем. Ана күҙ алдығыҙға китерегеҙ. Ана мин кәзәләр, аттар, мына шулай ҡыҫҡаһы. Бик ҡыҙыҡ. Шуға мин әйтергә теләйем, әгәр тағы ла ҡурҡынысыраҡ хәл килеп сыҡһа Русияла, бер кем дә ярҙам итмәйәсәк. Ножки буша башҡа булмаясаҡтыр ул тип уйлайым мин. Шулай. Һәм шуны ла өҫтәп үтәһем килә, ул Европала аҡсаһы етмәгән кешеләр коммунал хеҙмәттәре өсөн шешә йыялар анда, башҡа нәмә йыйып, аҡса туплап түләргә йыйына. Ә беҙ хәтерләйбеҙ бит, Россияда ул нисек була, кемдеке артығыраҡ, унан тартып ала башлайҙар. Ул теге хәтерләйһегеҙҙер моғайын да. Баштан бүректәрҙе һалдыра торғаннар ине, ҡатын-ҡыҙҙарҙың ҡолаҡтарынан алтын алҡаларын тартып алып китәләр ине, муйындан сылбырын, балдағын бармағынан. Шундай замандарда йәшәнек бит әле. Уны да онотмаҫҡа кәрәк. Беҙгә ул теге
әйләнә дә килә шул бер ни килә ява дигән һымак бер болыт дигән һымак инде был. Безнең заман спираль менән үсешә диләр. Безнеке юк ул үсмәй, безнең тик тора әйләнеп шайтырып. Шундый замандар тагын килеүе мөмкин дип әйтәһем килә. Безнең гомергә генә икенче мәртәбәме, егетләр? Мин нәмәкә ысын әйткәндә күсегез дип әйтмәйм әле. Ләкин фатирдың хакы нык төшәсәк дип уйлайм. Шуға хатырга ла арендала утырырга теге чемоданның өстендә. Әгәр бик хөртәйеп китһә, теге күп нәмә ташып йөрмәскә. Чөнки ул теге 4 стена бетон, уны нисек хатаң инде? Насарайып китә. Хәтерләгезме, 90 еллар башында мин Өфөгә килгәннем. Нык осыны фатирдар, ысын әйтәм. Менә Аскардагы фатир менән Өфөләге фатирның хакы бер ишин. Хатта шундай, менә Изыл Куруке дигән бер гәзит була торгайны. Шунда игълан бергәндә язаларны. Первый, последний этажы не предлагать дип. Ни өчен бурдар гел кереп кинә торган. Тәдерне ярдар инә торганнарны беренче катка вис урлап сыйларны. Шулай ук һуңгы катта. Теге крышанан бер аркан төшәләр дә еңел генә бит инде. Тивәләр дә керәләр дә балкондан вис урлап сыга торган бурдар. Шуга первый, последний этажы не предлагать дигән игъландарда. Хатта һин беренче этажда яшәһәң, һинең фатирның нәмәһе хакы бик осыл була торгайны. Ни өчен куркыныс? Икенче этаждыкы күпкә күбрәк. Шул даже проспектта беркем дә алмай торгайны. Һуңнан теге 2090 елдан адагында әзмә тәртип булгас, теге акча була башлагас, киренсә беренче каттарды теге проспектка карап торган өс катына хаттылар итендә. Ни өчен дигәндә анда магазиндар эшләй башлаганнар. Шуга вакыттар киренсә килеп итү ихтимал. Шуға еңел булырга кирәк. Мәсәлән, менә минең квандала бермәм дә юк асын әйткәндә. Ике машина бар инде, ярай. Шунан теге әзмәт әйберләрем бар, чемодан бар, мебель бар. Недвижимость минем бөтенләй юк. Барга башы барга да юк. Шуға әйтеп куйдым. Безнең индикатор нисегәрәк Канадала. Чөнки мин монда калырга ниятем бөтенләй юк. Бик насарайып киттем, мин хатынга әйттем. Бер ай буенча беринде эш таба алмагам. Шундай вакытта килеп итү бар. Без чемодандарды ябыз да башка ергә китәбез, якынрак Башкортстанга. Чөнки шундай вакыт килеп итү бар, хатта осҡостар да осмаясаҡ дип әйттем. Ул вакыт әлбиттә киләсәк ул. Шуға шулайыраҡ. Ләкин ысын әйткәндә, был донъя уны хаҡ итә. Был донъя теге перезагрузка аша үтергә тейеш. Ни өсөн тигәндә, кешенең әхләге лә калманы, теге тәрбия лә калманы, улларга ҡаршы тәрбия калманы. Кеше нимә икән үҙҙәрен оноттолар, ни өсөн яратылғандарын оноттолар. Шуға бер мощный гына нәмә тетрәтеү кәрәк ул был донъяға. Шунан һуң Алла бирһә, икенсерәк донъя бергәләшеп төҙөрбөҙ. Ғәфү итегеҙ, мин теге ауырғас тауышым насарыраҡ, шуға ҡыйыныраҡ һөйләү. Италияның Мелани һүҙҙәренән башланып киттеләр, шуға кире ҡайтҡаным бәғир. Шундай ер бар бит ул тегене. Беләгеҙме? Кино бар бит. Собачье сердце. Шунда йырлап торалар бит. Унан әйтә, ҡурҡыныс йылдарҙа, һүҙҙәрен иҫләмәйем. Ҡыҫҡаһы, ҡурҡыныс йылдарҙа йәшәйбеҙ, киләһе йылдар тағы ла ҡурҡынысыраҡ буласаҡ тигән шундай бер йыр бар ул. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ысынлап та бөтөн күрһәткестәр шуға ишаралай. Ризаһығыҙмы? Шулай да инде. Ризамын. Бер ниндәй яңылык та көтмәйем, хәбәр ҙә юҡ. Башҡортостанда булмаһын, Россияның үҙендә булмаһын, Европа йә Америкала булмаһын, менә бер ышанып, өмөт итеп көткән хәбәр юҡ. Үкенескә ҡаршы. Теге беҙ әҙерәк ато Ишмуратынан дини мәсьәләгә лә әҙерәк ҡағылып китәйек. Теге бөтәһе лә антихристы көтә бит инде. Беҙҙең теге Ҡөрьәндә, хәдистәрҙә бының тураһында ла күп әйтелә. Даджжал тип әйтелә инде. Әйткән шайтандың бер нисегерәк бер зат шайтан беҙ донъяға килеп, үҙен теге ҡотҡарыусы итеп күрәтеп, кешеләрҙе алдап, шуның килер алдынан бер хәдис бар беҙҙең Мөхәммәд пәйғәмбәрҙең. Уныға ишара иткән бер йыл яуым теге нәмә, ямғыр теге 3-тән 1-гә кәмейәсәк, 30%-ка. Киләһе яй тағы 30%-ка кәмейәсәк, унан һуң тағы бер киләһе йыл Даджжалдың килер алдынан бөтөнләй ямғыр булмаясаҡ. Шуға 2026 йылды ҡарап барырға кәрәк. Әгәр ямғырҙарҙың һаны ҡапыл әҙәйһә, шуға ишара булыуы бар. Тағын бер мәсьәләне әйтеп үтә беҙҙең пәйғәмбәребеҙ. Ҡасан Даджжал киләсәк, ҡасан һөртәйәсәк, мосолмандар зәкәт биреүҙән туҡтағас. Бына ысын әйткәндә, мосолмандарҙың хәлдәре ныҡ насар, аҡсалары ла юҡ, үҙҙәре шу кредитный системаға батып
аксалары ла булмагач, теге садака бергәрәк бит инде. Шуптан шуны күптәр түләй дә алмай. Шул нәмә ишарала бар әле. Шуңа күҙҙәрҙе асыңҡырап, ҡараңҡырап барыр кәрәк. Бына беҙ донъя булараҡ ҡайҙа китеп барғанды. Шуға 2026 йыл күп нәмәне күрәтәсәк. Цифровизация нәмә көсләнәсәк инде. Шу Максҡа көсләп кешене опять этергә тырышалар. Ул Рәсәйҙә генә түгел ул. Беҙ уның турала һеҙҙең менән дә күп һөйләштек. Ҡаҙағстанда ла ул процесс бара, Төркиәлә лә бара, Европала ла бара. США, Канадала пока ишетелмәй ундайына. Беҙ у яҡтан артта бит. Беҙҙә бында бюрократия ҡурҡыныс, Айгөл, үҙең беләһең бит. Бер мәсьәлә 2 йыл, 7 йыл тота. Бында күпкә у яҡтан хөртөрәк. Ләкин башҡа ысуллар табалар инде. Трамп кеүек теге беҙҙең тормошто насаратыу өсөн. Шулайыраҡ. Шуға хаҡ булығыҙ, еңел генә чемодандар өҫтөндә ултырығыҙ. Дуҫтарығыҙ булһын ныҡ яҡын, теге иң ҡурҡыныс ваҡыттарҙа бергәләшеп, теге дошмандарға ҡаршы яу бирер өсөн эргәгеҙҙә кешеләр булһын яңы йылда. Шулай, ысынлап та беҙгә тоҡтауыбыҙҙы түгәрәкләргә кәрәктер. Ул бер сәғәткә яҡынлаштыҡ, һөйләшәһе килгән һүҙҙәр күп, иҫкә алырлыҡ саралар күп булды бит инде уҙған йылда һәм киләһе йыл шулай уҡ яҡшыға ғына өмөтләнәйек инде. Үҙебеҙ иҫән-һау булайыҡ, яҡшы йылдарға өмөтләнәйек. Теге насар булыр тип әйтәбеҙ ҙә, ул өмөтһөҙ шайтан ғына тибеҙ бит инде үҙебеҙ ҙә. Өмөтләнәһе килә яҡшыға, һис юғы үҙебеҙҙең балаларҙың уңыштарына булһа ҙа һөйөнөп йәшәргә яҙһын. Һеҙҙән Амин. теләктәр булыр яңы йылға? Беҙҙең менән Аллаһы Тәғәлә булығыҙ, беҙгә тыңлағыҙ, яҙығыҙ, нисек, ниндәй кәңәштәр бирә алабыҙ, биреп ултырырбыҙ, иншаллах. Аллаһы Тәғәлә бөтәбеҙгә лә һаулыҡ бирһен. Иншаллах. Һәм Русияның тарҡалып, азат Башҡортостан төҙөүебеҙҙе беҙгә насип итһен күрергә. Амин. Амин, амин. Амин, шулай булһын, егеттәр. Ҙур рәхмәт. Һәм ошо урында хушлашырға тейешбеҙ инде беҙ киләһе йылда яңынан осрашҡанға тиклем.